Мигрантларға пенсия қандай рәсімдестіріледі? Мигрантлардың сырт елде істеген дәуірлері төмендегі шарттарға көре минет стажына қосылады. Яғни 2019 жыл 1 январға шекімгі болған дәуір үшін Өзбекстан Республикасы Финанс министрлігі жанындағы бюджеттен тысқары пенсия қорына қамсыздандыруларды төленген жағдайда. 2019 жыл 1 январдан кейінгі дәуір үшін бірден бір социалдық төлеулер төленген жағдайда. Сондай-ақ Өзбекстан Республикасы пұраларының жаламба бітім тикарында сырт елде істегенлігі Өзбекстан Республикасы министрлер кабинеті уәкілдік берген органдар минет тәптежесіне кірткен дәуірлерге қарап анықланады. Сырт ел пұраларына пұралығы болмаған шақсыларға сырт елдегі жұмысы Өзбекстан Республикасына жұмыс істегенінде тура келетін стажының 1/3 бөлігінен аспаған мұғдада стажына қосылады.